C'est profond, c'est intime. Ça m'a permis une tendre rencontre avec mon être. Et un nouveau chemin se dessine. On ne sait pas comment elle fait, Aurore, mais elle n'impose rien. Par contre, son expérience, ses capacités multiples ouvrent vers un questionnement. C'est un processus de guérison. Oui, j'ai trouvé l'amour de moi-même. En fait, c'est une vraie transformation intérieure. Omae teramose sundale kiyoshamote kanara kasume diuta tateria shungeina mariena suteneka bateria